Bwkrajwk tei bwchamari kharlaikha koktwma belai no viral wngwi tongo social media o. Alikar ni Bwkrajwk tei bwchamari ni love story belai no sajagwi tongo tei lukurok khwnawi belai no wanajak tei shocking nanglaijak borokni love story ni kok no khwnawi. Bahai khe Bwkrajwk wngwi khoroksa bwchamari no hamjagwi man tei bahai khe bwchamari wngwi khoroksa buma kahai Bwkrajwk no hamjagwi mankha. O kok no khwnawi angni jibon news swnamnani tamohai wngkha. Phiaba omo kubui kok joto saimanani nango abagwi norokni bagwi ang o story no kutung kutung koktwma norokni bwskango tubunani bagwi chesta khlaikha hinkhe norokbo nai di bahai khe khoroksa bwchamari tei Bwkrajwk khanani nangkha. Bwchamari hinmani kok hinkhe o jagao bini bwsajwk je tongmani omo bai kachikaya kho kainani kok tongo o bosoro no. Phiaba kaijaknani swkang no kharwi paikha bwchamari bai. O kok rok pura UP o viral eba khiba joto kok no pirjagwi thangkha joto jagao no. Tabuk jora je khobor khwnamani Muskan tei Sahil ni kok tei borokni love story tei bwtharmani kok rok sipaya kho kwtal kwtal mamla siko tei aboni ulo kheno omo hai story rok no khwnawi lukurok belai no shocking nanglaijak. Kaisa relationship buma bai bwsani relationship eba khiba Bwkrajwk bai bwchamari hingka hingkai khoroksa buma tei bwsla omo hai relationship wngwi thango tei o relationship no borok belai no lachimung kotor khlaiwi rwkha. O kahini wngkha Alikar Matrak thanani ganao kaisa parani khobor. Bwsajwk no kainani swkang no Bwkrajwk tei bwchamari farar wngjak kharwi tei nogo je rang lakh lakh tongmani tei rangjak rijak rok obo twiwi twlangwi bo thangkha borokni logi o joto manwi khwnwi rok. Police hinkhe tabuksuk jora borok no naituknani bagwi chesta no khlailai tonglaio. Phiaba tabuksuk jora borokni location police rok bo kaham khe saimansukya. Hinkhe a jagao bwsajwk tamo sawi khwnarika buma tei bini mangeter-ni kok no norok bo khwnawi naidi. Bini mwkhang no kisa blur ma khaisinai tamni hinkhe buma se lachia bini bwsai se lachia phano bini khaile lachimung tongo je omo haikhe mwkhang phunukgwi buma tei bini bwsai ni kok no sanani. Hinkhe norok nai di bo tamo sakha. Tei bwkra bo tamo sawi khwnarika hingkhai bini hanokjokni aro kaijakmani je card tongmani shadi ni card omo tunui di hinui bwsai no khe rwwi rohorkha bini hanokjokni nogo. Bini bwsajwkni shadi 16 April phainai 16 April ni salo hinui saimankha. Tei aboni bagwi no dati dakti khlaiwi card bo rinani bagwi uansukha o bwsai. Jephru bo bini salini aro card rwwi nogo phaikha. Afuru bini bihik no nogo phaiwi nukphailiya bini bihik a jorao farar wngjak aboni swkang no bwchamari bai kharwi. Tei nokni rangchak rijak rang lakh lakh twlangwi kharwi thangkha. Bini nangmani document tei ri rok je nangmani obrok joto twlangwi thangkha. Bwsajwk no kainani bagwi bupha nogo 5 lakh rang joma khlaikha. Tei bwsajwkni bagwi rangchak rijak bo tongo. Tei obono twiwi no farar wngjak Bwkrajwk tei bwchamari. Hinkhe bahai khe borokni relationship puila shuru wngnani nangkha Bwkrajwk tei bwchamari ni phaidi hinkhe obono twiwi saimanlainai. Jephru puila bini bwsajwk bini bwsai no twiwi nogo phaio porichoy rwio afuru kheno buma tei bwchamari joto bai sini rekha. Aboni yagulo koyekdin thango phaio khlaiwi bwchamari bo phaio thango tei bini bihik no bo twlangwi thango omo haikhe tongmang bwchamari no kaisa smartphone gift rekha Bwkrajwk. Tei o smartphone no Bwkrajwk tei bwchamari ni kani-kasaro hamjakmungni halok bo kha. O smartphone ni bisingtwi no Rahul bini girlfriend no kok sayawi bini girlfriend bai bini girlfriend ni bini buma bai se kok sao salbrum no o smartphone gift rima bai. Bwkrajwk bo bini
bwsajwk beje kaijaknai oselani kok rok belai kheno khnatok tei aste aste hamjakmungni lamao borok khoroknwi kwlainani nangkha. Tei borok khoroknwi haikema gontare gonta romwi kokma salaiwi tongo sobsomoi no din salbar koroyawi. Tei amsuk jora hwngka hwnkhe bwsajwk tei o bwkrajwk ni je bwsai yakeba oselani je bwkra o kok rok no twiwi kisa phano khel khlaijak je borokni kwni kwsaro omo hai affair choliwi phano tongwi manna hinui o kok rok no kisa phano uansukjakya nokni borok rok. Phiaba Rahul tei o bwkrajwk ni relationship belai kheno kwrak wngwi thangkha amsuk jorao. Phiaba borok amsuk jora kuno phano sawi manya jephru rang chakri chaktwiwi bwkrajwk tei bwchamari kharwi thangkha nokni farar wngwi approchi borok uansugui naijago je gonta gonta kok samani aboni bagwino borok salaina hinui. Hinkhe norok tam sanamo chung o bwkrajwk tei bwchamari ni bagwi joto comment khlai shadi comment box o.